semuanya, berjumpa lagi dengan saya. Kali ini saya akan membagikan cara merawat kulit agar halus dan membuang racun di dalam perut. Apa saja yang dibutuhkan? Yaitu 1 buah limon dan madu. Kita potong duluan ya guys limonnya. Buah limon ini sangat bermanfaat untuk melancarkan tenggorokan. Potong menjadi 2 bagian ya guys, dan siap diperas. Peras satu persatu ya guys, pelan-pelan. Setelah selesai diperas, kita masukkan ke dalam gelasnya. Setelah selesai diperas, perasan limonnya, kita tambahin air panas yang sudah direbus sampai matang. Pelan-pelan ya guys, panas. Setelah kita isi dengan air panas, kita aduk-aduk dulu. Setelah diaduk dan siap diminum. Aku minum ya guys. Mari minum. Dengan membuat limon dan madu dapat membuang racun di dalam tubuh, dapat menjaga kulit agar tetap halus